بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, валияс, ай ясалъул жаваб кьезе кколев чияс хутӀба абизе сунатаб букӀиналъул бицунеб бакӀалде щун тун, ай гъояс росасе кьеялъе гьединан хутӀба абизе сунатаб бугин абун гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, тӀадаб букӀиналъул рахъалъан бусурманай чӀужугӀадан жий яхчилин абун, кафурай чӀужугӀаданалдаса, гьединго жий цӀунарай чӀужугӀаданги яхчилин абун, сихӀакъалдалъун яги зинаялдалъун яги къиядаталдалъун Аллагьасе гӀасилъулей чӀужугӀаданалдаса, гьезул магӀнаби нехеца цебесеб дарсида цӀалун ана. Гьединго нехеца цӀалана, кӀиго бихьинчи яги кӀиго чӀужугӀадан талухӀучун цо ратӀлида гъоркь регизе хӀарамаб бугин абун цоцазда хъвачӀонаниги яги цоцадаса рикӀкӀада ругонаниги, амма босен цо бикӀунгун цадахъ. Гьединго нехеца цӀалана, сунатаб бугин абун, кӀиго чиясе жал кӀиялго данде чӀвараб мехалъ, гьединго кӀиго чӀужугӀаданалъе жал кӀиялго данде чӀвараб мехалъ ккорал рачине. Гьединго мих-мегеж бижинчӀев, гӀолохъанав, берцинав васасул кор бачине хӀарамаб бугин абун, гъосдехун валагьизе шагьваталдалъун хӀарамаб букӀунеб гӀадинан. Гьединго нехеца цӀалана, чӀужугӀаданалъул гьумералде балагьизе бегьулин абун, гъолдехун хӀалтӀи гьабиялда аскӀоб, хӀажат ккун букӀиналъе гӀоло гъой щияли лъазе. Гьединго тӀадаб жо малъулеб бугонани, гьеб малъулеб мехалъги гъой чӀужугӀаданалъул гьумералде балагьизе бегьулин абун, гьединго нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьеб мехалъги валагьизе бегьулин абун чӀужугӀаданалъул гьумералде, гьединго нугӀлъи гьабиялъе гӀоло бокьун чӀужугӀаданалъул гьумералде балагьани, гьелъ зарал гьабуларин абун, цогидал руччаби ратизе рес бугонанигицин яги махӀрамиял бихьинал ратизе рес бугонанигицин жодоца нугӀлъи гьабизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويسن خطبة بضم الخاء من الولي له أي للنكاح الذي هو العقد. Сунатаб бугила, суналъулела хутӀба абизе. Гьеб хутӀба абураб жо бугила хаялда даммаги абун, ай уги абун, ху абун. Гьеб хутӀба абизе сунатаб бугила валиясул рахъалъан, ай гъой росасе кьола йигей, гъой ясалъул жаваб кьезе кколев чиясул рахъалъан, гьеб хутӀба абизе сунатаб бугила, ай гъой росасе кьеялъе гӀоло, гьедин гьеб росасе кьейги жиб бухьенабилъун кколеб, гъой чӀужугӀаданалъги дов ячун вугев чиясги цоцадехун бухьенабилъун кколеб, гьеб гъой росасе кьеялъе гӀоло гъов валиясул рахъалъан хутӀба абизе сунатаб бугила. Щайилан абунани, Абу Давудицаги гьев горев цогидав имамасги бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, кинабниги ишила жиб кӀвар бугеб ишлъун кколеб. Гьединго цогидаб риваяталда бугила кинабниги каламила жиб байбихьулареб Аллагьасе рецц гьабиялдалъун гьеб баракаталдаса къотӀараб бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Доб хутӀба бугила жиб Аллагьасе рецц гьабиялдалъун, гьединго дугӀаялдалъун, вагӀза гьабиялдалъун жиб тӀубазабулеб. Гьелъие гӀоло гъов валиясул рахъалъан, никахӀалъе гӀоло, ай гъой яс росасе кьеялъе гӀоло хутӀба абизе сунатаб бугила. Кин гьеб букӀинебин абунани хутӀба аби, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: بأن تكون قبل إيجابه فلا تندب أخرى من الخاطب قبل قبوله كما صححه في المنهاج. Гъоб хутӀба букӀиналдалъунила гъов валияс ижаб гьабиялдаса цебе, ай, дица дир пуланай яс дуе росасе кьунайин абилалда цебе хутӀба абизе суннатаб бугила гъов валиясе. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أوصيكم بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله абун, мисалалъе босун, гьединан хутӀба абизе суннатаб бугила. Амма гъоб хутӀба абизе суннатаб гьечӀила, дой яс жинца ячинхъин вугев гъов росасул рахъалъан гъос къабул гьабилалда цебе. Ай, гъов росас магьари лъолаго, дица гьей ячейин яги гьелъул никахӀ къабул гьабунайин абун гъодинан къабул гьабизе кколеблъидал, доб къабул гьабилалда цебе гъоб хутӀба абизе суннатаб гьечӀила гъов росас. Гьединан суннатаб гьечӀин абун, кьучӀаблъун, ай битӀараблъун гьабураб гӀадинан, ал-Имаму Нававияс Мингьаж абулеб жиндирго тӀехьалда жаниб: بل يستحب تركها خروجا من خلاف من أبطل بها، كما صرح به شيخنا وشيخه زكريا رحمهما الله. Гьелъул гӀаксалдайила, гъов росас дица гьей ячин къабул гьабунайин абилалда цебе, гьеб хутӀба гьабичӀогун тезе суннатаб бугила. Щегорехи, жив вахъине вукӀине гьев гӀалимчиясул разногласиялдаса, гъодинан хутӀба абунани гьелъ никахӀ чӀужу ячинго хвезабулин абурав. Ай, росас, дица гьей ячин къабул гьабунайин абилалда цебе хутӀба абунанани, гьелъ гъоб никахӀ, ай чӀужу ячин батӀулабулин, хвезабулин абулев гӀалимчиясул разногласиялдаса жив вахъин вукӀине, гьагъаб хутӀба абичӀогун тезе суннатаб бугила гъов росас жинца гъоб чӀужу ячин къабул гьабилалда цебе. Гьединан баян гьабураб гӀадинан, ай, суннатаб бугин абун, гъоб хутӀба абичӀогун тезе росас къабул гьабилалда цебе, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасги, гьединго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул мугӀалимасги, Закария жинда абулев, жодода кӀиясдаго Аллагь гурхӀаялила. لكن الذي في الروضة وأصلها ندبها. Кинигийила, гьедина гьеб жо бугила, ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалда жаниб бугеб, гьединго гьеб Равдат абулеб тӀехьалъул аслуялда жанибги бугеб, гьеб ккола ГӀазиз абулеб тӀехь, Важиз абулеб тӀехьал тӀад шархӀ жиндалъун гьабураб, РафигӀи абулев нехер мазгьабалъул имамасе ккола гьеб, Ал-ГӀазиз абулеб тӀехь, Равдат абулеб тӀехьалъул аслу. Гьеб ГӀазиз абулеб тӀехьалда жанибги, Равдат абулеб тӀехьалда жанибги бугеб жо бугела, гъоб росас чӀужу ячин къабул гьабилалда цебе хутӀба абизе суннатаб бугин абун бугела доба жаниб. وتسن خطبة أيضا قبل الخطبة وكذا قبل الإجابة. Гьединго хутӀба гьабизе суннатаб бугела яс гьарилалда цебе, яс гьаризин араб мехалъ, гъой гьарилалда цебе хутӀба гьабизе суннатаб бугела гъой гьарулев чияс. Гьединго жий гьаризехъин йигей гъой ясалъул рахъалъан жаваб гьабилалда цебеги суннатаб бугела хутӀба гьабизе. فيبدأ كل بالحمد والثناء على الله تعالى، ثم بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم يوصي بالتقوى. Цинги щивас, ай, гъой яс жинца гьаризехъин вугев, гъосги, гьединго гъосие жаваб гьабулев чиясги байбихьилела хутӀба абизе Аллагьасе рецц гьабиялдалъун, гьединго аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам битӀиялдалъун, цинги васият гьабилела Аллагьасдаса хӀинкъиялдалъун, гьединан байбихьилела. ثم يقول في خطبة الخطبة: جئتكم راغبا في كريمتكم أو فتاتكم. Цинги гъо яс гьаризехъин вугев чияс гъодинан хутӀбаги абун, Аллагьасе рецц гьабиялдалъун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам битӀиялдалъун, цинги васиятги гьабун, Аллагьасдаса хӀинкъиялдалъун абилила гъос, гъоб яс гьаризехъин бугеб хутӀбаялъулъ. Дун вачӀанин абун абилила дос, нужер хирияй ясалъухъ хьулгилъун, яги дун вачӀана нужехъе, нужер гӀолохъанай ясалъухъ хьулгилъунин абун. وإن كان وكيلا قال: جاءكم موكلي أو جئتكم عنه خاطبا كريمتكم. Гьанже гъо яс гьаризе абун вакил гьавурав чи гъо ватанани, гъос гъодинан хутӀбаги абун абилила, гьеб яс гьаризе гьабулеб хутӀбаялъулъ нужехъе вачӀана дун вакил гьавурав чи, яги дун, дун вакил гьавурав чиясул рахъалъан нужехъе вачӀана, гьарун нужер хирияй яс абун гьединан абилила. فيخطب الولي أو نائبه كذلك ثم يقول: لست بمرغوب عنك. Цинги гъой ясалъул валияс хутӀба абилила, яги гъос жиндирго бакӀалда тарав чияс, Аллагьасе рецц гьабиялдалъун, гьединго аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам битӀиялдалъун, цинги васият гьабиялдалъун, Аллагьасдаса хӀинкъиялдалъун, гъос абилила валияс, мун гьечӀин абун, ай гъо жиндир яс гьаризе вачӀарав чиясда абила гъос, мун гьечӀо, дудаса хьул буссаравлъун гьечӀин абун, гьединан абилила мисалалъе босун. ويستحب أن يقول قبل العقد: أزوجك على ما أمر الله به عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Суннатаб бугила абизе, ай гъой ясалъул валияс абизе суннатаб бугила гӀакъд гьабилалда цебе, ай магьари хьелалда цебе, дица дуе дир яс росасе кьола йиго, ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабураб жоялда нахъвилълъун. Аллагьас амру гьабун бугила росасде, дуца гьей ккойин абун чӀужулъун йикӀиналда лъикӀалдалъун, яги лъикӀалдалъун еччейин дуца гьейин абун. Гьединан абизе суннатаб бугила валияс гъоб магьари хьелалда цебе, гӀакъд бухьенабилалда цебе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца тӀадал жалги, суннатал жалги тӀуразе, гьединго хӀарамал жалаздасаги, кӀвараб куцалда карагьатал жалаздасаги рикӀкӀалъизе. Аллагьас нехее гьелъие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.